Epalagunok ongi etorri Lasto Txaplen kanala eta hemen jarraitzen dugu Aranesaren kanpaina. Honetan ditugu bi misio egiteko, zonalde honetan saiatuko garela horra jaten, eta hemen zin genuen, uste dut hona etorri eta meintzat pare bat mortero. Vale, hori urrango txanda. Vale, hori da mortero batzuk eta purba tropak berriro ere ondo izan. Gero joan behar gara zonalde honetara. Hau askar. Eta hemen ere jarri dugunez gruta pirata bat hasi gara dirua guretzat ere lortzen, guzti zuntzitzen ez baduten bitartean. Vale. Ona. Hemen egin dezakegu. Hau, bitartean hori ez. A done deal. Vale, ordan zengo dugu. Bidez, hau eta hau. Sartosa's most infamous. Zeratu. Bueno, hengoz ezin dugu ezer gehiago egin. Eta pur bat errekrutatu inbarko ditugu eta gure unitatak berri ere ondo izan beratzen da pasa berri ere. Hori artilleria izatea garrantzitza izango da guretzat. Zen uste dut beste gauza bat egitaztu zaidala, baina horrengoan ikusiko dugu. Vale. Hau, ze behar dugu. Ready to swordfish. Zer beharko benuk. Agian hauetariko beste bat. Eta hau nivel lesigo da. A trusted officer. A ver. Hau garrantzitsu izango da. Hori eta goaz unitate pizkanaka itxarron. My ship. Kaka. Nada máximo hau. Kanpora. Eta horrengo txanda gaina hau birrango izango ditu, oso ondo egongo da hori.
Baina hori ja Fear the tropa pirate hobeto queen! ditugunan joango gara garantza. Bai, Gruten uste dut oso interesgarria izango dela. A ver, aurrerago. Vale. Hemen. Ja, bueno. Aranessa salt spite! Hau izan... Vale, hemen jarraituko dugu. The queen of tides! Zurekin... Get going! Hongo gara... Sartosa's most infamous! Ja, bueno. Bueno, tokatzen dena da... Hau egin nahi badugu, hori hongo da... Zonalde honetatik. Ez dakit non, baina bueno. Txanda pasa. A ver... Agian hemen... Baina ez dakit. Hala, azkar. There, the lovely bride. Crew, to me! We're shipshape! By compass! I can taste the salt. Vale. Las citas es... Tecnología... Gero egitera joan beharko gara. Ready to swordfish! Txanda pasa berriro. Ia zer topatzen dugun hortik, baina grutak egitea garrantzitsu izango da. Lastima horren konturatze horretaz, baina bueno. Azkarrago. Swordfish!
Jokatuko dugu. Spread it around the crew. A ver. Dituzte. Laurogeita hamar, laurogeita bost, laurogeita hamar, hirurehunda laurogei. Hauek txakurrekin genal badugu ondo jokatzera joango gara. Ea ondo ateratzen egun jokaldia. Hauek gogorrak izango dira. Ez dakit eurak etorriko diren ala ez, baina bueno. Txakurrak izatea garrantzitsua izango da. Baina badukagu unitate bigarren rangoan dagoela. Txakurrak hor. Zure jarri adibidez. Franco hori babesten. Zuek adibidez jarri hemen, zuek hemen. Free company! Agian jarri ditzakegu hemen. Free company militia! Jarri alditugu hemen. Zuek hor, zuek Franco horretan. Zuek hemen eta zuek hemen. Zuek agian hemen, agian. Hor eta zu nahi jarri hemen. Eta txakurrak a ver. Vale. Always crew.
Hasiko gara tiro egiten. Free company militia! Free company! Juan Moving horra. now! Gunnery mob! Aranessa! Sensible! Understood! A tempest comes! Txaron. Aldi, zuek tiro egin. Horra. Eman. Ona, zuek tiro egin. Horra, zuek tiro egin. Horra, zuek, Juan, horra, orain bai. Zuek aurrera. Zuek ere aurrera, zuek. Gunnery mob! We obey! See prey! Blood and soul! Unbend! Zuek. Zuek jarraitu hor tiro egiten. Overboard! Very well. Find me plunder! Bueno, ratxa, korrak etorri hona. Aye! Ah! Bring him! Overboard! Canary Zuek jarraitu hor. Tiro egin hemen txakurrak. Hor behintzat gutxago amnestatuko gaituzte. killing target! Zuetan Juan horra. Manon's fury! Get going! Cutlass is out! Hor oso ondo mantentzen ari dira. Canary Sentosa's finest! Attack! Orain, Aranessa! guztiok horra. Txakurra Juan horra. Zuek tiro egin. Zuek jarraitu. Zuek tiro egin. Boarding action! Canary wide! Txakurra kanpora. Standing by! Go! Attack! Canary wide!
me sooner. Vale, hasi dugu. Ez da txarto joan. Gaina nahiko txok nivel izango dira. Txakurrak badirudi galdi ditugula, baina bueno. Sorte txarra. Ai. Baina bueno, hori infamia bintzat lortuko dugu. Hauek azken ez dut askorik hauk ere, sartzartea txakurrak hauen kontra izan da oso erabaiki horra guretzat. Gero ere esan behar dizuet, nire blogerako, Lasto Txapel blogspoterako izan dugu elkarrizketa berezi bat. Kasu honetan izango da erdaraz, pertsona hori euskaraz ez dakielako noski. Eta, bueno, gauzak ondo egiten saiatuko garelako eta bar. Eta elkarrizketa daukadanean igoko dut bai Twitterrera, bai Instagramera eta bar. Bueno, karga prozesuak dakizun moduan beti oso geldoak dira. Ai. Ez da txarto joan. Uste dut gure armada ez dagoela, daukaguna kontan izan da ez dagoela txarto. Baina, bueno. Behintzat diru gehiago lortuko dugu. Hau min asko egitea oso garrantzitsu izango da, infanteriak nahiko ondo egin du bere lana. Hau, bueno, bere posizioa behintzat galdu du. Eta, bueno, eskemen munizioa eta artilleria izatea oso garrantzitsua da. A ver... Boys, it's payday. Ja, Spread it around the crew. Another victory. Ja, bueno. Aranessa salt spite. Itxaron, igual txakurretako bi. Eta... hemen dago misio bat. Hemen inguruan gaude, baina ez dakigu... Non horregatik joango gara apur bat. A ver, hemen. We Bueno, return to ikusiko dugu Sartosa as hori, a ver. legends. Vale. Han sego egin da. Zer beharko genuke.
Oraingo hau. Txanda pasa. A ver. Agian sartosan egin dezakegu zehozer. Vale, sartosan. Vale, hau. Eta... Tabaski and cheer, you cuz! Bitan. There'll be double rations on the ship this night. A ver... Hau. Fleet captain, reporting. Avasti and Ahora se cheer, nos you rancha. cuz! Pizkanaka, pizkanaka. Margaret Fameliko. Joan apur bat gauzak. Egiten, geratzen da pasa. Orain bai. Txanda pasa. Ia hor zer dagoen jakin aldugun eroi horrekin, beraz. Ba, kontu zibilki barko gara. I can taste the salt. Vale, orduan, so, Fleet captain, reporting. torri honantza. Ez horren ondo gaude. Hori egin aurrerago. Gauza da... Hori ez. Has the crew's respect. Alde batetik. Nesari. Filibustero lehenengo nivela. A ver, orain. Ah, vale, eroi bat delako ezin dugu ezer egin. Captain, Txanda pasa, berriro. A ver.
Eskarrago joaten nahi dugu. Beloved sea, I'll be with you soon. Tecnología. Swashbuckler. Now we're talking! Catch those winds! Just so. Wave treading. Bigarren nivela. Lantzariak. Norbea lantzariak eta arkulariak. Kill or be killed. You come at me, lover, but I am the daughter of the sea. Ue. A pirate queen needs a throne. Aranessa salt spike. Ready. Course plotted. I'm no mermaid. They shall pay! On course. Duel to the death. Fleet captain reporting. Master. Vale. Anda pasa. Oso interesgarria da kanpaina, esan beharra daukat. Baina, bueno. En kontra, bretenen kontra joan beharko gara, beraz, ba, bueno. No, Bazen... Oh, gara. Misguided. Buccaneer of the dead. Plunder! Horra. La ciudad enemiga está fortificada, mi señor. Necesitaremos traer armas para destruir las murallas. Prepara a tus guerreros para un largo asedio. For war and plunder! Blood and toil. By hook or sword, they'll fall. Ah, bueno. The Sea Father calls. His daughter answers. Show no mercy! Curse them! Make them fish food! Ah! Crew, to war! Hay tecnología, ¿no? Anda pasa, ¿no?
Ba, jokatzea joango gara. A ber, uste dut asko sufrituko dugula, eta ez dela oso komenigarria izango guretzat. Osorik daudelako, baina morteroekin uste dut zeo zer egin ahal izango dugula. Eske arkulari pilo batzuk dituzte, eta asko sufrituko dugu. No, raketatzen badea gure gana, perfecto. Lantzeria suntzitze garrantzitsua izango da. Bale, ez dute saldiskoak hori hona da. Arkulari txakurrekin azuko diogulan oso argi dago gainera. Uf. A ver. Gunnery mob! Up on deck! Gunnery mob! Esto txokortik. Mortero ahorra. Txakurrak hortik. Swords out! Otole izkutu dut hor. Free company militia! Gisa kompainia hor. Eta zer gehiago. Take the ground! In range! Shoot them! Onantza. Free company militia! Go! At speed! We obey! To battle! Quick march! Zu geldi hor. Free company militia! Out of way! Captain! All aboard! Hain bai, ona. Arms and flesh!
Shoot them! Come through! From salt. Kill! Yes, sir! Zombies. Gunnery White! Gunnery mob. Soon at once. Got my shooter! Powder wet. Mira que todo seguro ganado. Overboard. Gunnery mob. Yeah. Ahoy. Gunnery Moving! we serve. Blood and salt. Gunnery mob. Get them. Always true! Zombies. Watch me see, father! Always crew. Esa. Ernesta! Gunnery mob. Blood and salt. Gunnery White! Above deck. Fight. Moving. Free company militia! Gunnery mob. Oi! Door! Free company! Zombie! Sentosa's finest! Gunnery mob. Yes, master. Drown them. Bones and flesh. Bones and flesh! Gunnery White! Always! Juan Orrancha, pizkanaga, pizkanaga. Trust your soul! We obey! Pero jarraitu ratiro egiten.
Merkatu, Bai? Bet? A ver, jarraituko dugu hemen. Morteroa jarraitu ezela horra tiroak egiten. Canary White. Manan's chosen! Attack! Dick hands! Ai, harrapatu txakurrak. Flintlock dry. Understood! Ernesta! Sensible! All is cat. Recorra. Ernesta! Cutlass is out! Corkscrew! Aye! Ernesta! Ready for war! Attack! Canary White. Fire! Fire! Canary White. Order must be Muevasen. Have courage! Free company militia! Powder wet! Ernesta! Boarding action! Ready? All ranks, fire! Slide! Yes! At once! Manan's fury! Free company militia! Powder dry! Finding targets! Ernesta! There is unease! There is no hope! Target! Smell her fear! Back, you curs! Canary White! Got my shooter! Buah, putada. Get forward!
Joder, caca. Nesa libratu da. Joder, Cristo putada. Pero bueno. Armada berri bat egitea berriro. Behintzat euretako bat hil dugu. Gertatzen den orain. I'll have my revenge! Vale. They're a force on the sea and land. Fleet captain, reporting. Aranessa salt spite! More bodies washed up. Da. By hook or sword, they'll fall. Aim for their stall. Never. Pistols ready. Vale. Sartosa nahiko ondo daukagu. Buccaneer of the dead. The blood kiss for more crew. Adequate. That's all. On deck!
Time to press, gang. Elves die as easily as men. Eso no pasa. Uy, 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 uy. Vale, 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 vale. Jokatuko dugu. Ez nuen olakorik nahi, baina bueno. Baina... Ez dakit nola ingo dugu nahi, baina bueno. Horak etortzea gure gana. Guiz kudatuko gara basoan edo, tesatuko gara eurak harrapatzen. Potolekin asmatzen badugu, uste dut lan asko egin ahal izango dugula. Zaitu gara hauen kontra joat. Swords fight! Find me plunder! A tempest comes! Moving! Eurak datozera zer ez ni. Crew, attend! Above deck! See prey. Need flesh. Gunnery mob! We serve. Luxus. Zue korra. Hoy! Nada. Hoy! Bones and flesh. Return fire. Aye. Yeah.
Hala. Bones and flesh! Swords out! Come on! All set! Always clear. Tiro inorra. Ernesta! Guards, yes! Zombies! Sentosa's finest! Gunnery mob! Queen of Time! Order must be maintained! Bones and flesh! Need flesh! Food! Ernesta, go! Horra, zuek. Overboard! Out of way! Ernesta! A ver. Itxaron. Watch me see, father! Gunnery mob! Blood lubber! Yes! Aye! Vale. Zeren alde ingo du hortik berehala gainera. Horrendik ez prestatuta horri aurre egiteko. Hau oso garrantzitsu izan da pantailan. Esan edut partidan. Eta bueno, jarraitu dugu aurrera. En Mara. Bueno. Mira, kargatu bengoagatik. Baina beste armada bat laguntzera eta hori guretzat ez da mesedegarria. Baina nintzat infamia gehiago lortuko dugu. A ver. Vale. Vale, alde egin beharko dugu. Venga, jainkoaren gatik. Eta reklutamendua ere berehala izatera oso garrantzitsu izan da. Ezingo pilo bat tira hauei. A ver.
the one's rabble hath no hold here. A ver. Of course. Fleet captain, reporting. Time to press gang. Txanda pasa. Egia da eurak eraso dituzte guri. Vale, libratu gara. Vale. Esan dira izoria piratak. Get going! Move! Kanpora goaz, abez hartu zen. Master. Txanda pasa ingo dugu. Bueno, bentsaz gauzak lortu ditugu. Baina gure lurraldeetara itzuli behar gara lehen bailen. A ver. Vale. Aranesa salt spite. We might be right. Now we're talking. Navigating. Vale, no sé ezin dugu zer gehiago egin ez gertatzen den hor. Zuntzitzen ez badutu guretzat ondo dago. Guru eta pirata guretzat garrantzitsuak dira. Diroa lortzeko eta horrela armada indartsuagoak izateko. A ver. Tararam. I have no equal. Yo. Crew, to me! My compass! Vale, a ver, so. Fairly competent.
A ver, orden público. Gero joango gara horren I bila. can taste the salt. Vale. Bueno, la